Masang lai chun kum kidang tah khat ana umin, hichu tuni chana The Year Without Summer tin akihen ahi. Hiche kum chun vannoi mite jouse lungsunga nipi lai itih le hung lhung ding ham tin lunggim tah in ana ngah uvin, lou bol mi ho dehdeh chu midang ho sangin ana lunggim un, ajeh chu lou laiya achang le mim ho aphat louva bu in akah lih gam ahitai. Canal vadung chule lake tui ho nipi lai tah in bu bang ana kisoh gam tauvin, sun jeng jongle nidang lai toh bang louvin mu ana thimin, kichat tijat ana um jin, khosung miten jong lungdong tah in mujin chu ana veuvin, hiche nisa vah le mang meilom kidang hi ama amachama umlou ahi. Hiche mile 1000 vala leinoija kon hungdoh thil kidang hin vannoi pumpi akeh khat mu ana jinsah lo ahi. Hello sopite ho, Indonesia gam a hin Sumbawa kiti twikol khat aumin, hiche twikol gam neocha a hin mol neo khat aumin, hichu Mount Tambora tin akihen ahi. Hiche mol asan dan chu meijin achung langse atom jing jengin, amol hi asan dan meter 4300 ahin, hiche twikol panga hin kho neocha cha tampi aumin, amaho hi eiho banga lou bol le gancha vah ngamat le lense ho ana bol jiuvin, amaho hin hiche mol kidang noi langa hi kichat umtah thil kidang khat akisem e ti hetphah le gelphah a jong ana neilou u ahi. Mol noi langa hi mei-am tui, tui khanglen banga vei jeju chu ol ol in ana khang cheh cheh in, vannoija tui khanglen len pen Pacific twipi hot ling jeng thei thahat mei-am tui ana um ahin, hiche mei-am tui hin April 10, 1815 kumin Mount Tambora mol chu ana phut keh in, ana poh jal tan, hiche mol apohkeh ahat dan chu mol dang pohkeh toh ana bang pon. Expert ho sei dungjuiyin kum 10000 masanga kon mol keh lah a dinga agimnei pen le ahat pen ahitai tin ana seijun ahi. Mount Tambora mol pohkeh ahat dan chu agin sehseh mile 1000 valin jong ana kijan. Sumbawa a kon kilometer 2900 a gamla a um hon jong ana japhauvin, mun gamla tah a cheng mihon mol pohkeh gin ajah u chun, akom uva bomb hattah pohkeh bangin ana gel un. British sepai tui khanglen a kitol lai ho chun, agalmiteu a kon attack hung ana hisah un, atop u kap ding san ana gong man un ahi. Van chungin meilom vom jeju chu akitung touvin, vana kon chun meilom le mei-am jeng bou ana jun. Mol a kon hungdoh meisa le gas ho chu science lampanga isei le pyroclastic flow akitin, ahat dan pungkah khatna kilometer ijat ham khat lhung jeng thei ahi. 1000 degree Celsius sanga hat mei-am tui chu mol a kon ana long lhan, alon ahat dan chu amasanga um Tambora lenggam le kho ho jouse meivam ana sohchai jin, agama cheng mihemte chun ama le ama kihuhdohna thei lunggelna manphat jengcha jong ana nei man pouvin, hiche tailouvin jong mol pohkeh jeh chun tui khanglen tui jong ana kinong sangin, gamdang mundang tui khanglen panga cheng ho in le lou hinkho sim joulou ana susen ahi. Ni phabep jou, meikhu kitung le mei-am tui long lha aphat phat chun, agam mi ho mol chung ve ding chun ana cheuvin ahile, amit u a imati a din ana hah den in, ading lai jun ana thi den un. Chubanga sang mol chu ageina kihe louvin ana mang jengin, leiko lentah khat bou ahilouleh caldera avai kilometer 6 a sao chule athuh lam kilometer 1 bou ana um tan ahi. Eimaho gel a hi mol pohkeh aum teng, mei-am hung long lha khun, ima jouse akahset chaija, ahal mang jeng ahin, ahin Mount Tambora chunga hin, ima jouse hasuhset pen chu, mei-am long lha chu ana hipon, lava ahilouleh mei-am long lha chun, mol akom avela um mihemte le gancha thingphung louna ho bou ana suhset ahin, ima jouse suse chu, van chunga lengtou meikhu le gas phalou ho chu ahi. National Oceanic and Administration hon aseinauva chun, Tambora mol pohkeh jeh chun, meikhu le gas phalou, sulfur dioxide, ton 53 apat 58 kikah ana lengdoh e tin aseijun, meikhu le gas phalou ho chu atmosphere chunglanga ana lengdoh peh un stratosphere chan ana phauvin. Hiche volcano hungdohna muna kon gas phalou, sulfur le aerosol ho chu mun khat sehseh in ana umpon, vannoi pumpi jousen ana lengjel un, adeh a Northern Hemisphere ahilouleh lhumlam gamkai ho hatah in ana gentheisah lon ahi. Stratosphere hi leiya kon kilometer 50 a sanga um ahin, amuna hi oxygen jong ana lhom a, amuna galut kha jouse ipi hileh hahsatah a hung kiledoh jiu ahin, hijeh chun volcano khu le gas phalou ho chu stratosphere sunga chu ana kiveiden a, nisa vah jouse atin a, nisa vah leiset chung alhun lou phat chun, leiset chung temperature ana nemlhan, mihemte dinga tha theilou galmi lenpen khat ana hitan ahi. Meikhu chu ol ol in vanlai jola ana dimtan, vannoi pumpi buh in ana tomin, ana dapsah lheh tan. Molpo keh jou a kum kit 1816 kum chun, dap ana khohse lheh in, hiche kum hin thusimbu in, The Year Without Summer, ahilouleh nipi lai umlou kum tin akihen. Kum dang lha dang le nipi lai, June, July, August le sat ana thoh lal jiu chu, hiche kum chun akile lang ana hitai. New England, Canada le America gam ho sahlang gamkai phabep hi, July sat laitah in buh ana khen, temperature akheh nem dan chu, nipi laijin minus in ana chen, muchi chivo tu phal laijin buh jeh in ima ana tu thei tapouvin. July lha sungin mihemte chu a insung uva mei kiti a, inlum sunga um tailou, ima bol ding ana umpon, ipi pap jong kipo mong mong hitam tin, amaho le amaho ana kingaisevin ahi. Alangkhat a lou bol mi ho jong ana lunggim lheh un, ajeh chu muchi atuva ahung kehdoh phat phat le, buh le dap in ana that pai jitan, gamvacha ho jeng jong, dap jeh le neh ding umlou jeh in ana thigam tauvin, Europe gam jong hitobang ma ana toh un, muntin gamtina um mei le dap chun, kichai ti ana nei tapon, mihemte chu kel le nat gol jat chom chom hung kitol ho a kon ana thi pan tauvin, chule hiche thilsoh jeh chun, mihemte lungsung ana suneo lheh tan ahi. Hiche tailouvin weather jeh chun muchi chivo ana kitusa ho jeng jong min man louvin ana golhan. Bazar le dukan dunga neh le chah alhoma thil man akal bangin, thil man jouse nitin in ana kal tan, mi genthei ho choh jou chi ana hitapon. Hijeh chun guchat lachat ana tam tan, dukan a anchang kikoi ho hunam in ana kilah un. Europe le America gam hon, neh le chah jeh in boina sangtah ana um lon. Mi hausa hon neh le chah akikoi ho chu ana kigu un. Khat le khat ana kichu un neh le chah kichu jeh in gal ana um lon ahi. Weather hoilou jeh in mihemte nitin kimanchahna ana gentheisah lheh jeng tan. Amaho a kon kilometer asang asang vala gamla a um Indonesia gam a molpo keh cheh a, vannoi miten gentheina nasatah ana tolou ahi. 1816 kum a, vannoi pumpi a hiche thilsoh aso jouva hi, lungdon aumna tah khat chu, koiman ipi jeh a um ham ti ana hetlou u ahi. Tukhang hin eihon lingpi kihot ding, gohat ding, huipi nun ding hi akipat masang hapta khat masangin, mobile ahilouleh internet a konin ihe ji tauvin. Ahin hiche phat laiya hi, internet, TV le kijahmatna ding adang dang ana umlou lai ahin, Europe le America gam a cheng ho hin, amit tah uva thilsoh chu ana mu un, ahin amaho hin, thilsoh gimnei aumlona hi, agam uva pat, kilometer asang asang gamla a um Indonesia gam a molpo keh lettah um jeh ahi ti ana hepha pouvin ahi. Ajeh ana hetlou jeh un jou thu lamleng ana kipan tan. Konkhat chun vangam nikho lhung ahitai ana tiuvin. Konkhat in nisa thahatna jouse bei ahitai atiuvin. Konkhat kit chun Pathen in gotna eipeh u ahi ana tiuvin. Hiche thu lamleng ho jeh hin mihem jouse ana kichatsah beuvin, jan jeng jong imu theilouvin jing nikho um ding hinam tin, lunggim tah in ana um jiuvin ahi. Ahileh hiche molpo keh khu khat maimai in, i atileh vannoi pumpi ana daplhahsah jeng ham ti, eiho jong ilunggim diu ahin, hijeh chun ahet bailam pen in ana seiju hite. Mount Tambora mol apohkeh a gas phalou sulfur dioxide hungdoh chu vanlaijol a ana lengtouva stratosphere chan ana lengdoh ahin, hiche muna chu hiche gas phalou chu meilah a um water particles ho toh kigoma, chuteng sulfate aerosol ana kisemdoh ji a, hiche aerosol hi normal tah hilou ahin, ama hi micrometeor tobanga na ana toh a, hiche cruel aerosol chu hui toh ana kithon leiset pumpi, leiset dinga mu theilou invisible blanket toh ana bang tan. Hiche meilom um chun vana nisa vah le radiation hung leng chu leiset alhun kah a ana reflect jing phat in, leiset chung jong ana dap lha tan, gah het thei din gari kistart na a letha ji kihelou toh bang bep ana hitan ahi. Ahile hibanga leiset mite jouse gentheisah, meilom kitol le ho chu iti ana kichai jeng thei u ahidem? Mol pohkeh meikhu hi aphat tina stratosphere a um theilou ahi jeh chun, ol ol in earth gravity in ana kailhan. Hiti chun phat le nikho ache dungjuiyin climate jong ana hoi cheh cheh tan ahi. Akum kit 1817 kum in weather jong ana hoi jep tan, ahin dap in thil jouse aha suhset val jeh chun akiledoh na din phat ana lut tan, 1818 le 1819 kum langin masanga bangin nisa le lhatah ho ana kimu pan tan, nipi lai jong ol ol in ahung umdoh kit tan, thingna louna muchi chivo ho jong ol ol in ahung poudoh kit tan ahi. Scientist ho sei dungjuiyin 1820 chanin mol pohkeh jou kum nga jouvin weather jong phat masa a bang ana bang kit tai atiuvin ahi. Hiche mol apohkeh kal kum 200 val ahitan, ahin hiche thil kidang soh ho a kon ihoidoh na diuvem? Akisei dungjuiyin tukhang hin hitobanga mol pohkeh hi um kit le masanga um sanga hat jo dingin expert hon ginmona anei un, chule mihemte nitin kimanchahna jong hatah a asuhkhah ding ahi. Amasapen a aviation industry asuhkhah ding, lenna a lamlhahna jouse asuhboi ding, hiche meikhu ho hi lenna dinga kichat umtah ahi. Hiche akihetdohna hi June 24, 1982 kum a British Airways 009 Jakarta kom vel a volcano meikhu lah in ana lenglut khan ahile, lenna engine ali in ana fail in, ahin vangphatpin pilot pan Jakarta International Airport in landing ana bol in, hiche chunga toset ato jou uva kon volcanic meikhu hi lenna dinga aphapoi ti ana kihedoh tan ahi. Gam khat a gal jeh a lenna alen theilou jeh le bon, mihemten ichan ham khat a hahsatna ito uleh, leiset chunga lenna jouse ahilouleh flight jouse aki cancel a ahileh, ichan a mihemten boina ito seijou hilou ding ahitai. Hiche tailouvin jong stock market crash hi ding, mihem kol val ana toh u tan ding, neh le chah lhasam ding, thil man jong asan dan van aphah ding, vannoi mite kichat jeh a in a kon hungdohna jong umtalou ding, social media ho a kon fake news nitin a kimu ding. Tukhang a itobanga technology asan lheh jeng vangin, hiche Pathen thilsem kimaitopi thei khatcha aum hih laijin, sem jong kisemdoh lou lai ahi. Tukhang hin hitobang thilsoh gimnei hi um kit hileh, kum 200 masanga mihemte banga eiho jong igenthei nau kibang nalai ding ahi. Aboina pipen chu Mount Tambora hi active volcano ahin, itih phat hileh avel a masanga apohkeh banga apohkeh kit theina lampi sangtah um nalai ahi. Global Volcanism Program official data a kon kimu dungjui chun, hiche mol pohkeh achaina pen hi 1967 kum in record ana kibol in, chule tukum March lha chun mol noi lang hin lei kithing hattah ana record doh un. Hichun avetsah chu mol noi langa um volcano hi tuni chan a hinga lei noi langa hi athahatna jouse akhol khom a, noptah a kichol ahi. Koiman hiche mol noi langa um mei-am tui hin mol ahin tumkeh a hung pohjal kit ding ham kisei theilou ahi. Vangsetpi a ahung pohkeh kit kha a ahileh, eiho ihiuva ahung lhung ding khang ho hin The Year Without Summer ahilouleh hiche sanga khohjo imuna diu lampi sangtah um ahi. Ajeh chu mihem chihnan van thamjol pha jongle Pathen thilsem kimaitopi thei khatcha umlou lai ahi. Thusim achaina chan gei hin ngai jouse chunga kipa thu kahin sei kit e, kakipah e.